Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланнӑ. Чи малтан ача сачӗсемпе шкулсене ӑшӑ ҫитмелле. Ҫакна пурнӑҫлани. Ҫуртсенче сивӗ мар-и-ха? Республика Пуҫлӑхӗ министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларӑва ҫак ыйтусенчен пуҫларӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче Шупашкарти ҫуртсене хутма пуҫланӑ. Паян ирех мӗнпур ача сачӗсемпе шкулсенче ӑшӑ. Больницӑсем те каҫчен ӑшӑнмалла пулнӑ. Пурӑнмалли ҫуртсен 57 процентне хутма пуҫланӑ. Тӗпрен юсакан ҫичӗ ҫурт тӗлӗшпе ҫеҫ ыйтусем пур. Ӗҫсене халиччен вӗҫлемелле пулнӑ паллах. Михаил Игнатьев строительство организацийӗсене куншӑн штрафламаллине каларӗ. Ытти муниципалитетра вара лару-тӑру самай йывӑртарах. Ҫӗнӗ Шупашкарта паян ирхине котельнӑйсене ӗҫлеттерсе янӑ. Ача сачӗсемпе шкулсене каҫчен ӑшӑ ҫитмелле терӗҫ. Ытти муниципалитетра вара хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫламалли ҫинчен администраци пуҫлӑхӗсем хушу та кӑларман-ха. Михаил Игнатьев эрне вӗҫӗччен пурин патне те ӑшӑ ҫитмеллине каларӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Енре пурӑнакансен пурнӑҫне хӑтлӑрах тӑвас тӗллевпе хушма мерӑсем ҫинчен хушу кӑларассине пӗлтерчӗ. Вӑл ытларах больницӑсене, шкулсене, культура учрежденийӗсене пырса тивет. Паян больницӑсемпе поликлиникӑсен 60 процентне тӗпрен юсанӑ, ыттисене те ҫӗнетмелле. Ҫак тӗллевпе тата пӗр миллиард тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Вӑл ҫитес пилӗк ҫулта мӗнпур больницӑна тӗпрен юсама тӑкакланӗ. Унсӑр пуҫне шкулсене пурне те ҫӗнетмелле, ҫурри пирки ҫеҫ паян хӑтлӑ та меллӗ теме пулать. Тепӗр 200 миллион тенкӗ пуҫламӑш шкулсем валли палӑртса хунӑ. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗччен вӗсем валли вӗрентӳ оборудованийӗ тата сӗтел-пукан туянмалла. Ку хушупа культура учрежденийӗсенче, вӑл шутра клубсенче, библиотекӑсенче, архивсенче юсав тума палӑртнӑ. Укҫа-тенкӗ урайсемпе стенасене ҫӗнетме ҫеҫ мар, кӗнекесем туянма та тӑкакланӗ. Унсӑр пуҫне урамри спорт лапамӗсене те ҫӗнетме вӑхӑт ҫитнине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Ҫитес ҫул ҫеҫ вӑтӑрӑшне улӑштармалла. Унта шкул ачисем те, ҫывӑхри ҫуртсенче пурӑнакансем те сывлӑхне ҫирӗплетме пултарччӑр. Шыв ыйтӑвӗ те ялсенче ҫивӗч паян. 1341 шыв башнинчен ҫурри кӑлтӑксемпе ӗҫлет е шӑтса пӗтнӗ. Вӗсене пурне те юсамалла. Ҫак тӗллевпе 200 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев.